Ertu ná þessu? Ég held það Já En ef að taka dæmi bara svona til að skerpa á hlutunum Ímyndum okkur að Ingólfur Arnarsson standi upp á hæð Ný komið til Íslands Ný búin að ganga frá súlunum og bara allt í góðu og allt hann einn? Ekki Hallveig með honum? Jú, hún stendur við hliðan á honum uh-huh. Og horfa yfir bláberjabreiðuna Upp á haldsmaturinn þeirra Ingólfur Arnarsson segir við konu sína aldrei hef ég séð svona mörg bláber Og hún segir, já, þetta nú ekki svona heima í Trændalögum. Já, eins gott við komum hingað, segir þá Ingólfur. Síðan fara þau bara og tína og tína og tína og þau ná að tína 1000 ber á 4 klukkustundum. Og 1000 ber er nákvæmlega það sem þau þurfa yfir daginn. Þá geta þau valið það að halda áfram að tína ber eða að stunda uppáhalds tómstunda yfir sína sem Já, veistu, ég held að þetta sé bara orðið gott dagsverk hjá okkur. Já, hvað eigum við þá að gera? Við skulum bara fara að prjóna. Já, prjóna. Það þykir mér fjör, segir Ingólfur og þau fara að prjóna. Til þess að geta prjónað, þá þurfa þau samt sem áður að vinna í 4 tíma til þess að hafa svo tíma til að stunda uppáhalds tómstundaleiði sína. Já, þið þurfa náttúrulega orku úr bláberjónum. Einmitt, nákvæmlega. Okay. En þau gætu líka haldið áfram að tína bláber. Jæja, Hallveig, eigum við ekki að halda áfram að tína bláber? Nei, nú langar mig að fara að prjóna. Já, en það nú gott að eiga bláber til vara ef að ég skildi veikjast eða okkur langi til að fara fá okkur frí á sunnudaginn halda hvíldardaginn heilagan Já, en það nú ennþá einhver 70 ári að við tökum hér upp kristni þannig að það kannski bara ágætt að við förum bara að prjóna Nákvæmlega, þannig að þau veljum það Ingólfur klár maður þannig að hann teiknar upp fyrir Hallveig konu sína í sandinn Jæja, Hallveig, segir hann Sjáðu nú hér á lárétta ásnum er tími Á lóðrétta ásnum fjöldi berja sem við getum tínt. Það langt best fyrir okkur að tína í 5 klukkustundir. Eftir það fer berjunum fækkandi og þá langt sniðast fyrir okkur að prjóna bara í staðinn, ef þú skilur hvað ég meina. Og Hallveig myndi náttúrulega bara stökkva hálsbónda síns. Sem væri náttúrulega mjög stoltur. Já, já, og væri alveg... Rosaleg ertu klár, bóndi minn, þú ert nú bara hagfræðingur. Nákvæmlega. Þó ég hef nú ekki hugmynd hvað það En svona, án gríns, þá þetta kannski það að vinna mikið ekkert endilega það afkasta mikið. Nákvæmlega. Og maður þarf að finna þannig að jafnvæði þar á milli. Og það má eiginlega segja að sá sem vinnur lengst, vinnur kannski ekki þetta endilega. Ok. Ég eiginlega svo mikið að ná þessu að ég þykist vita að þetta sé ekki svona einfalt. Sko. Nákvæmlega. Þetta svona framboð eftirspurn í sinni einföldustu mynd. En yfirleitt eru einhver önnur áhrif í gangi. Tökum dæmi kannski af Helga Magra og Þórunni Hyrnu. Helgi framleiðir egg, ekki sjálfur en með hænu sem verpir eggjum og Þórun hún vill kaupa egg. Hún kaupir reglulega af honum 10 egg. Það var ekki konan hans. En ok, þetta bara mjög sérstætt samband á milli þeirra. Gefum okkur bara þau sem aðskilin fjárhag. Bara mjög aðskilin fjárhag, þú erum að vesla hvort við hana. Helgi segir kannski við konu sína. Jæja, Þórun mín. Hér eru 10 eggin þín í dag. Ekki óskaplega orðin leið á því að þurfa að kaupa alltaf af þér þessi egg. Af hverju geturðu ekki bara gefið mér þessi egg? Já, þannig nú bara betra að hafa þennan fjárhag okkar aðskilinn en sem komið þar til þú ert orðin fjármálalæs. Og hér færðu 2 álnir vaðmáls fyrir þessi 10 egg. Ekki rosalega væri nú gott ef við getum hætt þessa vitleysu. Já, en þú veist nú hvað gerðist síðast þegar að við vorum með sameiginlegan fjárhag, segir hann við hana. Og hérna. Já, ég hefði betur sleppt þessari ferð þarna til Vínlands. Þessari verslunarferð. Nákvæmlega. Já, segir hann og þau hérna fallast í faðma og kyssast. En allavega, svo kemur allt í hún að því að þau fá bréf, bara konungsbréf. Bara yfir völdin illa dönsk að senda þeim bréf, eða norsk illa norsk, ég veit ekki hvernig þau voru uppi og hann leggur skatt á öll egg umfram 3 segir bara, þú veist, 50% skattur á öll egg umfram 3 og hvað gerist þá? Þá allt í einu verður kannski ekki hagstætt fyrir Grey Helga að framleiða hann einhverja og hann kannski kvartar í konunni sinni og segir Þórun mín, nú útlitið dökkt nú þarf ég að greiða til konungs 50% af eggjum umfram 3 það tekur þið ekki fyrir mig að framleiða fleiri en 3 egg fyrir þig þannig að það hættir að borga sig fyrir Helga að selja konu sinni egg
þetta inngrip verða þessu valdandi að hún þarf að annaðhvort að leita eggja annað staðar eða að borga hærra verð fyrir þau egg sem hún þarf. Þannig að þetta segir okkur að það getur ýmislegt haft áhrif á framboð og eftirspurn annað en ég og maðurinn sem er að selja með dýrukökuna. Nákvæmlega. Ok, ég næ þess alveg og þetta flesti vitir nú að þú veist, peningar eru nú meira heldur en bara myndir af dánu fólki. En, Nákvæmlega, peningar sjálfkvæmt hagfræðinni eru einmitt mælieining, forðabúr og gjaldmiðill. Já, en það eitt sem ég skil ekki með peninga. Ég var eins og að selja blöð, var svona 10 ára eða eitthvað. Þá gæti ég selt blöð fyrir hádegi, ný bæ, farið svo í sjoppu með 100 kall og sagt ágæti sjoppuegandi. Já. Ég ætla að fá poka af þínu besta sælgæti. Einmitt. Og þá fikk ég poka af sælgæti. Einmitt. Ég varla Ég gæti alltaf lyft honum. Mm. Núna, þá kem ég inn í sjoppu með 100 kall og myndi segja við sjoppuegandann, sætgæskur, láttu mig fá blandi poka fyrir 100 kall. Hann myndi snúa sig við, kippa með sér einni karmelu á góðum degi, rétta mér hann á að segja, gjörðu svo vel. Hér karmela fyrir 100 kall. Þá mér skapi næst að segja, býttu að höfðu fyrir gjöðu, nú ætla ég að hringja á lögregluna, þetta er rán hábjartan dag. Hvernig stendur á því? Að þú getur komist upp með það að láta mig fá eina karmelu núna fyrir 100 kall en og þú fegst heilt kíló. Já, ég meina ég gekk hérna út með brjósklós fyrir nokkrum mánuðum síðan. Undan farginu sem þú lést mig hafa þá. Já, og þá geti hann sagt við þig. Heyrðu gæskur, veistu ekki að það verðbólga í landinu? Bíddu hvað, ert þú alltaf einhver seðlabankastjóri eða? Nei, en þegar þú komst hérna fyrir 25 árum síðan og byrjaðir að kaupa blandi poka í hverju viku fyrir 100 kall þá fékkstu náttúrulega stóran poka upphaflega en verðbólgan hefur orðið þess valdandi að það sem þú færð fyrir peningin minkar og minkar og minkar. Aftur á móti þá tekur það þig miklu skemmri tíma í dag að vinna þér inn fyrir samskonar poka og þú varst að kaupa þér þá. Ok, þannig ég ætti kannski ekki að vera að æsa mig inn í sjoppunni því að raun hef ég hærri laun í dag og gæti þeirra lögandi eitt fleiri 100 köllum í karmelur heldur en ég geri. Þú ætti náttúrulega aldrei að vera að æsa þig, það er hérna, ekki fallu sjón. En þetta er að meðaltali, það er að segja að laun hafa að meðaltali hækkað 23% umfram verðbólgu síðustu 25 ár og meðaltali þannig eins og veist sko að þú ert með aðra löppina í ísköldu vatni og hinna í sjóðandi heitu, þá hefur það meðaltali gott. Svo er líka hitt sko að verðbólgan gerir það að verkum að hún færir í raun og veru auð í samfélaginu á milli fólks og fyrirtækja á ósanngjarnan hátt. Það mér rétt og ætti ég kannski fara til sjoppuegandans og segja við hann sæll kæri vinur, nú skulum við taka höndum saman eins og tveir draugabanar og fara og kveða niður verðbólgudrauginn. Nákvæmlega. Ok, þetta var tinn á tíma virðið. Tökum smá dæmi. Ímyndað þér að þú sért staddur niður í bæ og þú hittir þannig gamlan vin og segir svona, blessar. Hvað er tíðuskallinn sem þú skuldað mér? Á ég ekki inni hjá þér einnig Jónas? Jú, mikið rétt. Þú, ég skuldaði tíðuskall, segir vinurinn og bætir svo við. Heyrðu, mætti ég kannski frekar? Hei, ég veit. Við erum ekki inn á Austurvelli. Ok. Þetta þar Jón Sigurðsson. Hvar er stytta á Jónasi Hallgrímssyni? Við erum þar, hjá styttunni á Jónasi. Hann segir við þig, ég get látið þig fá tíðuskallið núna, en ef ég læti fá hann næst þegar við hittumst, þá skal ég borga þér 11 skall. Ertu til í það? Næ, 12.000? 13. Mér langar eiginlega bara svolítið í hann Jónas núna. Sko. En 14.000 skall og málið dautt. Já, þú ert að sagði ekki það. Allt í lagi, slegið. Ok, þannig að þá má ég eiginlega segja að 10.000 skall fyrir þig í dag er 14.000 króna virði næst þegar þið hittist. Þetta er tímavirði peninga. Þetta er tímavirði peninga. Þannig að fyrir mér er tími 4.000 skall. Já, þessi tími sem líður milli hittinga. En ef þetta væri kannski einhver ógæfukona, myndirðu þá samþykja 14.000 skall? Þá erum við að bæta inn í öðrum þáttum sem er svona eins og traust sem hérna, faktorar inn í tíma virði peninga. Þá hugsa ég myndi segja, nei, get ég ekki bara fengið innan 10.000 skall núna? Einmitt, nákvæmlega. Þannig að þá er 10.000 krónur í dag meira virði heldur en einhver peningur nánast óendalegur í framtíðinni. Leið og traust er sett hann inn í reyningin, þá skiptir 4.000 skallin nákvæmlega engumáli. Og ef þetta væri til dæmis mamma þín, þá myndirðu
líta kannski öðrum augum á hlutina ekki satt, eða hvað? Jú, en þá held ég þetta myndi líka snúast við, sko. Ok, þetta var fræðimaðurinn hagvöxt. Einmitt, til þess að skerpa aðeins á þessu, skulum við taka smá dæmi. Setjum sem svo að bóndi upp í sveit, sé orðin þreyttur á því að vinna öll störfin sjálfur, eða bara meikið ekki. Mikið leiðist með þetta strýt hér á þessum bóndabæ. Einmitt, þannig að hann fer annarkvort kallar út á torg, Mig vantar vinnukonu, mig vantar vinnukonu eða sem kannski eðlilegra að hann auglýsir í blaði. Eftir kaupakonu. Já. Kaupakona óskast í sveit. Einmitt. Barnlaus og dugleg eitthvað. Já, þarf að vera dugleg og kunna á alfa lafal skilvindu. Sendið mynd á heimilisfangið. Eitthvað. Kaupakona. Sveit. Já. Kaup í sveit. Já. Ef hann kallar bara á torg, þá eykst hagvöxtur ekki neitt. En ef hann auglýsir í blaði, þá eykst hagvöxtur að því það mælist sem kaup á þjónustu eða vöru. Og hann fær svör send og ræður vinnukonu. Komdu sæll og blessaður, Sigríður heiti ég. Ég er að svara hérna auglýsingu, ég er öllum hnútum kunnug í sveitastörunum. Já, komdu nú sæl, mikið líst mig vel á þig, ég ætla að ráða þig. Ég ætla að borga þér fullt af krónum á mánuði. Og þannig eykst hagvöxtur. Það nú alveg stórkostlegt. Já, nákvæmlega. Þannig, og hagvöxturinn eykst við þetta. Hún bara vinnur og vinnur og vinnur og hann horfir á hana glaður og kátur. Mikið ertu dugleg, segir hann og hún þakkar fyrir sig. Já, ég alveg jafn við og júr og ull. Einmitt, nákvæmlega. Já, en smám saman þá fellaðu hugi saman og taka upp að því að giftast. Hann smellir sér bara á skeljarnar á fjóskólfinu og Já. Segir Sigríður, vilt þú ganga að eiga mig? Og hún segir Já. Og við það, og þrátt fyrir það að þau vinni bæði nákvæmlega sömu störf aftur og aftur og aftur og endalaust, þá minnkar hagvöxtur. Af því að hann, náttúrulega, hættir að borga henni laun þegar að þau giftast. Bíti, þannig að ástin er vond fyrir hagvöxtin? Ef þú orðar á svona harkalega já, en það er ég eftir á. Þau lifa lengi og hamingjusamlega og eins og blóm í eggi í mörg ár. En allt í einu tekur hún upp á því að deyja. Nei. Bara svona eins og lífið er, það endar. Eitt af því fáið sem er örugt. En við það, allt þetta umstang sem hann þarf að borga sko, kistunni, kistulagning, prestur og jarðaför og allt þetta, þá eykst hagvöxtur líka, af því hann kaupir þessar vörur og þjónustu. Ástin er vond fyrir hagvöxt, dauðin er góður fyrir hagvöxt. Þess vegna segja menn að stríðu ekki hagvöxt. Til dæmis. Og þannig sérðu að hagvöxtur mælir bara virkni í samfélaginu, en ekki endilega hvort af sú virkni sem hann mælir sé góð eða vond. Ok. Snúum okkur að verðtryggðum og óverðtryggðum vöxtum og samanbyrði þar á. Mm-hmm. Segjum til dæmis að pípurnar í vaskinu þínum fara og þú þarft að hringja í pípara. Ég hringi. Ja. Jú, sæll og blessaður. Það er verið að það var horfið hjá mér pípurnar og vaskinu. Gæti ég fengið pípulagningamann? Já, alveg sjálfsagt. Það er ekkert mál, ég kem eftir 5 mínútur. Kemur hann til þín og segir, þetta er erfitt verk. En ég get gert þetta. Ég get annarkvort gefið þér upp tímaverð og þá borgar þér bara tímann sem ég veri í að gera við þetta. Eða þá, ég get slegið á summu, bara heildar pakkan á þessu. Og ég þykist þér að mjög svona íbyggin og veltið finna mér. Ok, hvort er líklegra að ég verði snuðaði með tilboði eða tímakaupi? Æmitt. En hann þarf alltaf sko að hugsa sér, hvað verður þetta margir tímar? Hann ímynda sér kannski, þetta eru 20 tímar. En ef ég lendi í vandræði með þessa pípu þarna, þá geti þetta verið 22. Þannig að ég þarf eiginlega, ef ég ætla að gefa honum heildarverð, þá verður þetta að vera 25 tímar. Þannig að það þarf að bæta við ofan á verðið hjá sér, auka tímum, til þess að vera viss um að rúmast innan þess tíma sem hann er að... Sem er svona óvissu þátturinn. Algjörlega. Og sama er eiginlega þegar við hugsum verðtryggða vexti eða óverðtryggða vexti. Fast tilboð er eins og óverðtryggðir vextir. Þú veist nákvæmlega hvað þú ert að fara að borga, en sá sem gefur þér tilboðið, píparinn í þessu dæmi, hann þarf að gera ráð fyrir óvissu þáttum. Og hann skýtur á að óvissan getur verið 2-3 tímar, þannig að hann rukkar þig um 5. En verðtryggðir vextir, þá ert að borga eins og þú sért að borga tímakaup. Þar sem þú veist ekki nákvæmlega hvað þú ert að fara að borga, en þú borgar bara fyrir tímana sem eru unnir. Og ekkert umfra það. Í öllu falli held ég að ég hafi allavegna náð að læra það og það sé best kannski þó maður þurfa að taka erfiðar ákvarðanir að reyna þó allavegna byrja á því að setjast niður og fá sér kaffi og átta sig á því hvað maður að fara að velja. Nákvæmlega. Er það ekki svolítið þetta fjármálalæsi sem þú ert alltaf að tala Jú, það snýst einmitt að taka
upplýstar og meðvitaðar ákvarðanir. Prenta þetta ból.